Volite biljke, ali niste sigurni kako da ih odaberete za svoj životni prostor i negujete na pravi način. Onda ste na pravom mestu. Ja sam Tijana i od danas se družimo na malo drugačiji način. Kroz video format učit ćemo zajedno, a ja ću vam pokazati kako da odaberete onu pravu, kako da je negujete i šta je trenutno hit u svetu cveća i zelenila. Naš rasadnik je pravo mesto za sve ljubitelje zelenila. Ovdje nastaju savršene biljke za svaki kutak vašeg životnog prostora. Ako ste još uvek tu, a i dalje nas ne pratite, zapratite našu stranicu i postanite deo zelene zajednice. Vidimo se u sljedećem videu.